Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki Òf ta despues nos a konosé bo? Loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Pasobra reto tin sigur, kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Kon pa bisti un tapaboka médiko di forma sigur? Laba bo mannan promé ku mishi ku e tapaboka. Kontrolá e tapaboka i chèk si tin sker òf buraku. Chèk kua ta e parti ariba kaminda tin e pida metal òf kaminda e material ta mas firme. Bisti e tapaboka ku e parti kolorido pafó. Ahustá e parti di metal òf kaminda e material ta mas firme bon riba bo nanishi. Kubri bo boka, nanishi i kachete. Ahustá e tapaboka na bo kara sin laga espasio habrí na banda. Evitá di mishi ku e tapaboka. Na momentu di kita e tapaboka, hasi esaki for di patras di bo oreanan òf patras di bo kabes. Tene e tapaboka usá leu for di bo kurpa i for di superfisienan miéntras bo ta kit'é. Deshasí di e tapaboka inmediatamente despues di uso, preferibel den un konshushi será. Laba bo mannan despues di deshasí di e tapaboka. Por fabor, kuida bo mes i bo famianan dor di keda mantené e reglanan di higiena i e distansiamentu nesesario. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Nos tur ke un Kòrsou liber di Covid 19, pero nos mester hasi esfuerso pa esei. I esei ta fásil. Tuma 20 sekònde pa laba man ku habon. Tuma distansia físiko di 2 meter. I sero esküs pa keda kumpli. Kuida bo mes, bo famia, nos pais. Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Kiko sí i kiko nò? No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírùs por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di 2 meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duru di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Medidanan di prekoushon pa Covid 19 entrante djaluna 16 di novèmber 2020. Toke de keda di 9 or di anochi pa mitar di 5 di mainta. Ta introdusí uso di tapaboka obligatorio ora ta bishitá e siguiente lugánan públiko, supermerkado, minimarket, toko, pakus, panaderia, botika, hospital i klínikanan, tienda di buki, hardware stores, transporte públiko, barbero i kapsalon i agensianan funeraria. Uso di tapaboka den tur otro establesimentu òf organisashon ta altamente rekomendabel, pero no obligatorio. Lo hiba kòmbersashon ku vários dunadó di trabou relashoná ku esaki. No ta permití aglomerashon di mas ku kuater persona huntu na lugánan públiko, inkluso kareteranan. Na laman, playa, no ta permití aglomerashon di mas ku kuater persona huntu. Solamente si bo ta famia di e mesun kas por hasi eksepshon. Transporte públiko ta kore te nuebe or djanochi. Un kantidat máksimo di 15 alumno den klas pa skolnan avansá. Uso di tapaboka obligatorio pa tur adulto den kurá di skol. Durante lès ta sufisiente pa mantené distansia di 2 meter entre dosente i alumno, ku eksepshon di e lès di práktika kaminda e dosente ta mas serka di e alumno. Den e kaso aki, tapaboka ta obligatorio pa e dosente òf asistente. Konforme palabrashon i protokòlnan eksistente. Presensia di públiko ta prohibí durante eventonan deportivo na stadion i den salanan di deporte. Ta rekomendabel pa mantené un kantidat máksimo di 25 persona huntu den gimnasio òf sala di crossfit. Establesimentunan por keda habrí segun pèrmit, pero no mas lat ku ocho or djanochi. Kantidat máksimo di persona pa establesimentu ta 50% di e kapasidat i no mas ku 50 persona huntu. Orario adaptá pa trùk i pan di kuater or di atardi pa ocho or djanochi. Restorantnan por habri segun pèrmit, pero no mas lat ku ocho or djanochi. Bar i restorantnan situá riba tereno di hotèlnan lokal. por keda habrí despues di nuebe or djanochi i segun e orario di nan pèrmit ekonómiko, pero solamente pa e klientenan di e hotèl. Pa pregunta relashoná ku Covid 19, por yama 93 45 durante orario di ofisina. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Kasi mitar di mi baki tin paksoi. Mi ta gusta paksoi pa e benefisionan ku e ta duna mi. Paksoi ta un berdura ku tin blachi bèrdè. E hopi bia den blachi bèrdè bo ta haña hopi heru, hopi vitamina K i hopi vitamina A. Vitamina A ta bon pa bo wowo, bon pa bo kueru. Vitamina K ta bon pa bo sirkulashon di sanger i heru semper ta bon pa bo pa bo kurpa. Tin diferente manera ku bo por inkorporá paksoi den bo dieta di tur dia. Sea bo ta bru'é den salada òf bo tin ke den sòpi, bo por has'é stir fry, pone kantu di kuminda òf bo por bru'é den batata machiká. Un otro yerba ku mi ta gusta masha hopi mes i ku ta fásil pa kultivá aki na Kòrsou ta lamungras. Lamungras bo por remplasá te, bo por remplasá djus, bo por remplasá awa. E tin asina tantu bon benefisio i ta p'esei mi ta mi tine den mi baki akinan. Lamungras tin asina tantu benefisio pa nos salú. Pa di promé e ta yuda ku problemanan ku stoma. E ta baha keintura, e ta bon pa bo sistema imunológiko, e ta hopi bon pa infekshon i hopi kos mas. Inkorpor'é den bo dieta di tur dia. Traha un te meinta. Kòrta un tiki bru'é den sòpi. Tra'é na kanika grandi komo djus. Bo por hasi diferente kos ku lamongras. Dor di agregá mas bèrdè na bo dieta di tur dia, bo ta subi bo sistema di defensa. Pues esakinan ta bo mihó amigunan pa bida. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini na mi hòfi. Ami ta un agrikultor orgániko. Mi ta planta prinsipalmente papaya, bèrèin, warmus ku spinazi. Awe mi ta bai tin un reseta, bo por yama e reseta, nos ta traha un juice òf smoothie di papaya ku spinazi. Loke nos mester ta e papayanan chikitu na blòki blòki kòrtá, ku algun blachi di spinazi labá kaba, anda ku un tiki awa. Algun tip ta bon pa nos no agregá ni suku ni lechi den e jus, den shake, anto nos bebele tambe prinsipalmente riba stoma bashí. Esei ta parti meinta. Importante tambe dikon e shake. Pasobra hopi be un hende no por bebe nada di kome un berdura kuru. Anto e riba ta bru'é semper ku e fruta pa bo por haña un sabor un tiki agradabel pa bo por bebele. Esaki bo ta lag'é blendo algun sekonde i e shake ta kla pa bebe. Sí, esaki ta un bon boost, e ta alsa immuunsysteem i e ta bon pa bo kuminsá bo dia kuné. Esaki nos ta preferá bebele riba stoma bashí. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Fòrti Abrí Live estilo Mesa Rondó. Minister di Hustisia Quincy Girigorie i Nathalie Samson-Coffie, konsehero hurídiko di gobièrnu, ta bai trata e lei di estado di emergensia huntu ku algun invitado mas. Djarason 25 di novèmber, for di mitar di shete pa ocho or di anochi live. via Telecuraçao i kanalnan ofisial di gobièrnu. Manda bo preguntanan awe mes via gobièrnu.cw slash pregunta i tambe via Facebook i WhatsApp di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Kasi mitar di mi baki tin paksoi. Mi ta gusta paksoi pa e benefisionan ku e ta duna mi. Paksoi ta un berdura ku tin blachi bèrdè. E hopi bia den blachi bèrdè bo ta haña hopi heru, hopi vitamina K i hopi vitamina A. Vitamina A ta bon pa bo wowo, bon pa bo kueru. Vitamina K ta bon pa bo sirkulashon di sanger i heru semper ta bon pa bo pa bo kurpa. Tin diferente manera ku bo por inkorporá paksoi den bo dieta di tur dia. Sea bo ta bru'é den salada òf bo tin ke den sòpi, bo por has'é stir fry, pone kantu di kuminda, òf bo por bru'é den batata machiká. Un otro yerba ku mi ta gusta masha hopi mes i ku ta fásil pa kultivá aki na Kòrsou ta lamungras. Lamungras bo por remplasá te, bo por remplasá djus, bo por remplasá awa. E tin asina tantu bon benefisio i ta p'esei mi ta mi tine den mi baki akinan. Lamungras tin asina tantu benefisio pa nos salú. Pa di promé e ta yuda ku problemanan ku stoma. E ta baha keintura, e ta bon pa bo sistema imunológiko, e ta hopi bon pa infekshon i hopi kos mas. Inkorpor'é den bo dieta di tur dia. Traha un te meinta. Kòrta un tiki bru'é den sòpi. Tra'é na kanika grandi komo djus. Bo por hasi diferente kos ku lamongras. Dor di agregá mas bèrdè na bo dieta di tur dia, bo ta subi bo sistema di defensa. P'es esakinan ta bo mihó amigunan pa bida. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini na mi hòfi. Ami ta un agrikultor orgániko. Mi ta planta prinsipalmente papaya, bèrèin, warmus ku spinazi. Awe mi ta bai tin un reseta, bo por yama e reseta, nos ta traha un juice of smoothie di papaya ku spinazi. Loke nos mester ta e papayanan chikitu na bloki bloki kòrtá, ku algun blachi di spinazi labá kaba, anda ku un tiki awa. Algun tip ta bon pa nos no agregá ni suku ni lechi den e juice. Den shake, anto nos bebele tambe principalmente ama riba stoma bashi. Esey ta parti meinta. Importante tambe dikon e shake. Pasobra hopi be un hende no por bebe nada di come un berdura kuru. Anto e riba ta brue semper ke fruta pa bo por haña un sabor un tiki agradabel pa bo por bebele. Esaki bo ta lag'é blendo algun sekonde i e shake ta kla pa bebe. Sí, esaki ta un bon boost, e ta alsa immuunsysteem i e ta bon pa bo kuminsá bo dia kuné. Esaki nos ta preferá bebele riba stoma bashí. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Fòrti Abrí Live estilo Mesa Rondó. Minister di Hustisia Quincy Girigorie i Nathalie Samson-Coffie, konsehero hurídiko di gobièrnu, ta bai trata e lei di estado di emergensia huntu ku algun invitado mas. Djarason 25 di novèmber, for di mitar di shete pa ocho or di anochi live. via Telecuraçao i kanalnan ofisial di gobièrnu. Manda bo preguntanan awe mes via gobierno.cw slash pregunta i tambe via Facebook i WhatsApp di Gobièrnu di Kòrsou. Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon tardi i bon bini na nos relato di dia ekstraordinario pa awe djarason dia 25 di novèmber di aña 2020. Huntu ku nos awe nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. E tema ku nan ta bai trata ta netamente e último desaroyonan relashoná ku coronavirus den nos pais. I pa esaki mi ta pasa palabra mesora pa nos dòkter. Dòkter? Masha danki señor Figueroa, shonnan tur bon tardi na tur hende ku ta skucha i sigui nos riba tur e medionan di komunikashon di gobièrnu. Laga nos kuminsá ku e sifranan di e dia di awe. Si ta bon ta sali na pantaya tambe. Awe nos a haña, òf mihó bisá, basá riba e resultadonan ku nos a haña di ayera, ta 553 resultado di laboratorio a drenta. Mi ta bin bèk riba esei un ratu. Mas tantu ku te ku awor aki nos a raportá, lo mi splika. Di e 553 resultadonan, 105 persona a sali positivo. 105. Esei ta algu nobo pa nos, e kantidatnan ei. Un djis aki tambe mi ta bin bèk riba esei. E kantidat di hendenan ku a rekuperá ayera ta 17, na tur nos tin 1057 hende ku a rekuperá. Di ayera e kantidat di hende te ku awe mainta ta hospitalisá 10, di lokual 6 di nan ta den intensive care. Anto nos tin 869 kasonan aktivo na Kòrsou aworakí, di lokual Anto tambe ainda ketu bai nos a keda na tres kasonan ku lastimamente a fayesé. Laat mi bin bek riba e sifranan. Anto por ta ta bon ku mi splik'é a base di un gráfiko ku nos ta mira. Pa promé e 105, kòrda bon ku nos a bisa Den kuminsamentu ora nos a hasi tuma e medidanan anto a hasi nan mas skèrpi, a bisa ku por lo pronto bo ta bai wak mas tantu kaso pasobra esei ta efekto di e temporada promé. Ke men ku e kantidat di kasonan a subi esei nos a premirá, nos a bisa esei tambe ku esei ta lo sosodé. Pero si e kasonan sigui sigui haltu Anto e ora ei sí nos tin ku frena mas tantu. Pasobra e ora ei e kapasidat di kuido ta drenta den problema, anto e ora ei nos tin mas chèns ku tambe nos kapasidat na intensive care ta bin den problema, anto nos no por kuida nos hendenan mas. Anto esei semper en kuando tabata e ophetivo pa wak eseinan pa sòru pa nos no yega dje leu ei. Ke men di, si kantidat di kasnan sigui subi manera nan ta subiendo, e ora ei sí lo mester tuma otro medida. Pero kon nos tin ku interpretá e datosnan? Manera bo ta mira riba e gráfiko aki, bo ta mira e baranan, esakinan ta bai pa e último simannan, òf bo por bisa e simannan ku a pasa anteriormente. Ke nos a kuminsá ku esaki ta siman 34, 35, ke men esaki ta periodo di sèptèmber, òktober, novèmber. Un tiki mas ku sèptèmber, parti fin di ògùstùs tambe ta den. Anto lokual bo ta mira ta esaki, esunnan blou ta pa kada siman, e blou ta e kantidat di tèst ku a wòrdu hasí. Bo ta mira e último simannan ku a tèst mas tantu hende. Pasobra, mi ta splika. E parti shinishi ta e positivity rate, ke men e porsentahe di testnan ku sali positivo. Mi tin ku hasi un kambio aparentemente. Esaki ta mas mihó? Si? Oke, ke men di e baranan korá ta e kantidat di hende ku a sali positivo. Esaki atrobe e parti shinishi ta e porsentahe di esunnan ku a tèst ku a sali positivo. Anto bo ta mira ku e porsentahe e tabata abou den kuminsamentu ora nos no ta tin muchu transmishon, Nos a keda bou di 5%. Promé ku esei tabata mas abou, nos tabata rondó di 5%. Despues el a subi, subi, el a yega un, un, un plat, platform, un, un plataforma, un plateau, bo por bisa, ta ongeveer entre 10 ku 15%. Anto despues poko poko el a subi, anto awor ta sigui subi mas tantu. Ke men awor nos ta surpasá 25% di e esunnan ku nos ta tèst, nos ta haña positivo. Kiko esei ta bisa nos? Esei ke men di ku nos tin ku tèst mas tantu. Pasobra esaki lo ke men di si esaki lo reflehá Kòrsou lo ke men di ku 25% di populashon a haña covid, lokual no ta e kaso. Ke nos ainda ta tèst muchu gericht, p'esei nos tin ku amplia nos kapasidat pa sigui tèst. Esei ta netamente lokual nos ta hasiendo. P'esei bo ta mira mas tantu tèst, mas tantu e barranan ta bira haltu pasobra huntu ku tur e laboratorionan na Kòrsou nos a habri tèststraat, ke men di drive-thru-nan na e laboratorio, no solamente na GGD, pero buta mas fasilidat pa tèst pa nos por akapará mas tantu hende, pa tèst mas tantu hende pa dia. Esei ta lokual ta sosodiendo. Anto naturalmente si bo tèst mas tantu, p'esei e sifranan ta subi tambe pasobra bo ta haña mas tantu hende ku ta positivo. Ke men di, esaki ta konan ku nos tin ku wak. E parti shinishi ei e tin ku bin bèk abou. Pasobra esei ta indikativo pa atrobe si bo tèst sufisiente si òf nò. Nos tin ku tèst mas tantu, pero nos tin ku wak tambe Kiko nos mes ta hasiendo pa baha e sifra di e kantidat positivonan ei? Pasobra si mas tantu nan subi, esei ke mende ku bo tin ku ferwachtu ku mas tantu hende lo mester drenta hospital, anto subi e preshon riba nos kapasidat di kuido. Esei ta e konan ku nos tin ku wak. Ke menshonnan, anto mi ta lag'é na esaki, pero si nos no wak Atrobe meskos ku nos ta bisa, en todo kaso, tene distansia. Sòru pa bo no bai lugánan kaminda tin hopi hende. No a puntra kuantu tin tin mag, kuantu fiesta tin mag, kuantu hende por bai. Pa awor aki, si bo ta mira e kantidat di sifranan aki, laga nos usa nos common sense, keda leu. Keda leu, no a organisá konan ku hopi hende pasobra bo sa, bo no por mira di di afó ken tin covid ken no. Hopi hende, te asta mas ku 50%, por ta ta 70 òf 80% mes di hendenan ku ta sufri di covid òf ku a wòrdu infektá, nan no tin síntoma, bo no ta mira. Nan por infektá otro hende sí. Anto asina asina nos ta sigui plama. Ke men keda leu. Si no tin mester, tene distansia, kòrda kuida nos mayornan. Kòrda kuida nos hendenan ku ta mas vulnerabel. Danki. Danki Dòkter Gerstenbluth i riba e mesun tema nos ta pasa palabra mesora pa nos Prome Minister señor Rhuggenaath. Minister. Danki Egbert, un felis atardi, danki pa e atencion. Nos a mira e cifranan djawe y sigur ami personalmente Aunke nos ta komprondé e konteksto, mi ta gradisí pa e presentashon i splikashon pa lokual ta e positivity rate, ku ta e grado di personanan ku ta wòrdu di tèst pa dia ku ta positivo. I nos ta bai presentá mas tantu sifra na komunidat pa asina ei nos por sigui sigui e trendnan i interpretá e sifranan ku nos ta haña. Pero kon ku bai bin un resultado di 105 riba un dia ta alarmante. Mas ku esei, 869 aktivo tambe ta un punto di preokupashon. Sinembargo, nos mester wak e indikadornan prinsipal ku nos a introdusí, un di nan ta impakto riba kuido. 10 hende hospitalisá, nos tin tres hende ku a fayesé. I por ta tin be ora nos wak sifra, nos ta lubidá kiko esaki ke men. I ku pèrmit di famia tòg mi tin ku papia di kaso number tres, un di nan ku a bai laga nos, ku ta un persona ku nan ta yama opa di bario, ku ta un hende ku henter bario konosé i apresiá, un hende grandi ku tabata aktivo, chapi kurá di diferente hende, kana saludá henter bario, un dia pa otro e no t'ei mas. O dikon mi ta menshoná esaki? Pa nos komprondé ku no ta solamente sifra nos tin ku wak, tin bes nos tin pone un kara na e sifra pa nos komprondé ku e situashon di covid, e pandemia aki ku ta afektando rònt mundu, pero nos tambe, e ta real. No ta fantasia, no ta sifranan nos ta kreyendo pa kualke otro meta. Dos siman pasá, si nos por kòrda mas o ménos, nos a tuma algun medida, nos a eskalá pa krea un perspektiva i ku un speransa ku nos por tin un fin di aña mas normal posibel. Lástimamente, ora nos mira e sifranan aki, nos tin ku konkluí ku nos no ta logrando. En todo kaso, e trend no a kambia i ta mustra ku nos komportashon, señores, ta laga nos na kaya ketu bai. Na promé lugá, un bia mas, pakiko nos ta manehando e pandemia aki? Pakiko nos ta analisá i tuma medidanan? Ta pa protehá bida di hende, e aspekto médiko, protehá nos bisiñanan, nos sernan kerí. I nos ta ripití ku esei ta keda e meta prinsipal i p'esei e ta rekerí tambe un kambio den nos komportashon. Higiena, mantené distansha, kuida esnan mas vulnerabel den nos komunidat, den nos kasnan, nos grandinan, opa di bario. Aparte di esei, naturalmente, manera nos a splika, nos tin un maneho tambe ku nos ta wak balansa. Nos tin ku wak den e medidanan ku nos ta tuma kon e ta impaktá nos ekonomia, bida sosial, salú mental, kon e ta afektá esnan mas débil bou di nos, esnan mas vulnerabel. Laga nos menshoné esnan mas pober tambe. I ta p'esei mes, den e balanse aki nos a sòru tambe pa miéntras ku nos a tuma medida pa protehá bida di hende, nos a wak kon pa habri nos ekonomia bèk tambe. Nos a wak kon pa habri pa buelonan por yega ku pasaheronan, ku turistanan, ku famianan ku ta binti afó, pa asina ei negoshi por sigui drei, turismo por sigui drei i por tin trabou pa nos hendenan. I laga nos papia palabra kla, so ora nos wak e sifranan i análisisnan tambe, nos no ta mirando ku ta importando Covid for di afó. Nos a tuma medida p'esei, inkluso karantena pero tambe PCR tèst pa e paisnan di medio riesgo, manera Hulanda, pa evitá netamente ku nos ta importando Covid diesnuebe den nos pais. E sifranan ta mustrando un bia mas ku ta nos mes ta plamando e virus aki den nos komunidat. Den kasnan di famia, na trabou, sierto pakusnan, maestronan di skol. Ke men di ta nos komportashon un bia mas ta determinando e resultado ku nos ta mirando. I nos ta mira e sifranan aki tur dia, nos ta publiká nan, obviamente, i nos lo bai sigui duna informashon. Den e kuadro di ekonomia i sigur nos turismo, nos tin ku kòrda un kos mas, Mundu tambe ta wak. Mundu tambe ta sigui e trèntnan i e sifranan diario. I no solamente nos ta nota 105 riba un dia. Hulanda tambe lo mira esaki. Merka tambe lo mira esaki. I nan tambe lo bai tuma nan medidanan pa ku nos. Awor, klaro, nos por yega un situashon, i kere mi, si nos yega nan, esaki lo ta un realidat, ku nos mes ta bai shutdown. Nos mes ta bai lockdown, plachi di dia, keda kas. Pero un t'esei so, e motibu dikon mi ta menshoná ku mundu tambe ta wak, si nos no shutdown i si nos no kambia, mundu sí por shut nos down. Nan por bin, den kaso di Hulanda, ku un konseho di biahe negativo, kódigo oraño, pa deskurashá nan hendenan pa bia bin Kòrsou, ku obviamente lo impaktá netamente negoshinan, restorantnan, hotèlnan, konstrukshon, nos ekonomia ku ta ya no rosea. Pues, si nos sigui asina ei, òf nos mes ta lockdown òf nan ta lock nos down. Pues e pregunta awe ta, kiko nos ke? Paso laga mi ta hopi kla awe tardi. Nos mester ta muchu mas skèrpi ku otro. Nos mester sòru pa kuida nos mes i esnan rondó di nos. Awor ki nos ta den un situashon ku hopi di nos ya kaba konosé sigur un sinkuende ku ta positivo. I si nos no ta skèrpi, gobièrnu ta ñe ta bira skèrpi, ku bini mas medida mas severo ku ta impaktá nos tur. Pues ta keda na nos mes kiko esaki lo bira. Pasobra, i la mi ta hopi sinsero den esaki, e desishon pa lockdown ta den mi man. I lo mi no basilá pa tuma e desishon ei pa protehá bida di hende. Pero e desishon pa evitá esaki ta den nos man, ta den bo man. Pues a bira un momento, señores, pueblo, pa nos disidí kiko nos ke. A bira tempu pa nos pone nos kabes pareu. Nos por. Nos mester karga nos responsabilidat. I lo mi kabes asina aki, ban pa bai. Danki pa e atenshon. Danki nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath. Danki tambe na Dòkter Izzy Gerstenbluth. I prome ku nos klausurá mi ke kòrda tur hende i invitá bosnan pa sintonisá awe tardi na bosnan media preferí òf esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou e edishon spesial di Fòrti Abrí. Esaki lo bai trata e lei di estado di emergensia. Esaki lo kuminsá na seis or trinta òf mitar di shete djanochi i lo kaba eksaktamente ocho or. Mi ta keda mira nada mas i duna danki un bia mas na boso tur ku a sintonisá nos i laga nos bisa pasa un bon atardi.